cäŋ däär, malɛ kɛ thiaŋ, malɛ kɛ thaani diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw nɛy ti naath, malɛ, malɛ Nuäär, malɛ, malɛ Nuäär bil, malɛ. Malɛ wec in di̱i̱t, malɛ wec in bumbum. Cɛ in diaal ner kɛ malɛ gua̱thni diaal kɔn a guic yɛn a thi̱n, ner a yɛ kɛ malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ tɛth luaac mi di̱i̱t. Ba raar kɛ tɛth luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ner a yɛ kɛ malɛ kä go̱o̱rä jɛ ɣöö ba raar ɛn täämɛ. Kä jiɔ mamani diaal, jiɔ mamani diaal, jiɔ mamani diaal ɣöö bia raar, bia raar lɛ bɛ datanikun bia li̱eŋɛ. Bia raar bia lɛ bɛ datanikun bia li̱eŋɛ. Tëëkɛ ti go̱o̱rä ɣöö ba la̱r Nuer community today, go̱o̱rä jɛ ba ruac kɛ yɛ. Ŋän ba raar kɛ ɣöö go̱o̱rä ɣöö ba ruac kɛ yɛ. Tëëkɛ mi go̱o̱rä ɣöö ba la̱r yɛ kä tëë ti go̱o̱rä ba ti̱em yɛ. Di̱t ɛmɛ mɛ payɛ jɛ play ɛn täämɛ. Jiööni yɛ ɣöö yɛn maari diaal amäni gaan maar diaal mäni gua̱a̱ri diaal tin kɔn te gua̱n tin anan. Palä nɛy ti kɔn te kä front line gua̱n diaal kɔn te kä thi̱n kä PG. A wëë rɛy lɔɔk kä kɛɛliw gua̱n ti kɔn te kä ko̱r. Nɛy ti kɔn te gua̱n tin anan ti̱emä ni yɛ tin kɔn cia kɔn la̱t. Nuäär ɛŋu mi cɛ kɔn la̱t kä kɔn ba raar kɛ ɣöö go̱o̱rä ba ruac kɛ di̱t. Go̱o̱rä ba ruac kɛ di̱t Nuääri. Go̱o̱rä ba ruac kɛ di̱t Nuääri kä ba nɛy tin kɔn te kä front line ni kä PG a wen rɛy dhɔaaran kä Köpɛ. Ba kɛ ben jiɛc kä jiök kɛ muk ruk gua̱thni diaal kɔn te kä thi̱n. Ba raar ɛ ɣöö ŋän nyɛ nɛn ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m, ŋän nya wuni ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m, ɛ ŋän nyiman wuni ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m, ɛ ŋän nya wuni ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m, ɛ ŋän nyiman wuni ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m, ɛ ŋän Nuäär. Bä li̱w ala Nuäär, ca ŋä dap ala Nuäär, kä bä li̱w ala Nuäär. Kä ŋän nyamä ku a i̱ ɣöö kui̱ support, bä li̱w ala raan a i̱ ɣöö. Bä li̱w ala raan a i̱ ɣöö. A i̱ ɣöö biba, gua̱a̱th ti thi̱n ɔ, gua̱a̱th ti thi̱n ɔ, gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. La rɛk a i̱ ɣöö biba. La rɛk a i̱ ɣöö biba. Ba raar kɛ kui̱dun yɛn diɛɛl tin kɔn ni ca rɔ̱diɛn go̱o̱l. Kɛ ti nɛn yɛn kä social media. Tɛ cään mi go̱o̱rä ba lar yɛ. Especially yɛn mani dapä diaal. Yɛn mani dapä diaal tin kɔn ci dap kä gat. Ɛn ciek Nuäärä mi ci dap kä gat. Mi la Nuäär. Mi la wut mi cɛ mor. Laarä jɛ kä jiök yɛn diaal ɛ ɣöö kuɛ feel proud. Bia feel proud kɛ ɣöö di. Kɛ ɣöö yɛn kän yɛn dap kä gaat ti nyuan. Tin kɔn lat kɛ gaatkun. Cakɛ di lat ɛ gaat ciek dee mi ka̱n dap ɛ Nuäär. Ti lat kɛ gaatkun gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n. Nuäär cɛ ri̱i̱t nhial cɛ ka̱m piny kɛ wi̱th. Nuäär today nyieenyɛ kɛ naath kɛ tet kɛ kɛ dee jiɛɛn. Nyieenyɛ kɛ naath kɛ tet kɛ dee jiɛɛn. Mi ni ɣöö ji̱n ciek ɛmɔ gua̱n ɛn ti thi̱n a ji̱n ciek mi bum. Ji̱n ciek ɛmɔ gua̱n ɛn ti thi̱n a ji̱n ciek mi bum. Ji̱n wur ɛmɔ gua̱n ɛn ti thi̱n a ji̱n wur mi bum. Nuäär cɛ nyieeny kɛ do̱r kɔ̱kiɛn a ci ma Jinub Sudan. Nuäär känɛ rɔɔdɛ mec bar kɛ duɔ̱ɔ̱r gua̱thni diaal kɔn te Nuäär te thi̱n. La thukɛ kä jɛn puɔ̱nydɛ cɛ dual kɛ lia̱a̱. Mi lar yɛ jɛ nɛn. Ɛŋu mi guul na rɔɔdiɛn kɛ jɛ? Män tin kɔn i̱ cal kɛ män Nuäär ɛŋu mi guɔ̱l kɛ rɔɔdiɛn kɛ jɛ? Ɛŋu guul yɛ rɔɔdiɛn ɛ kɔ cia liŋ ɛ wee dee kumɛ Jinub Sudan ala gaat nyiet juri. Gaat nyiet juri diaal tin kɔn tin nyieny kɛ kɔn today ro̱l Nuääri. Nuääri diaal kɔn i̱ ca ga̱r ala gaat nyiet juri. Gaat nyiet juri diaal ti kɔn i̱ nyieny kɔn today kɛnɛ tin ci buɔth kɛ tiam. I̱ cikɛ jiɛɛn ala ɣöö kɛn i̱ cikɛ wä kä Köpɛ. Köpɛ ɣɛ lan min di̱t ni jɛn a tek. Min di̱t ni jɛn a tek. Jiökɛ ni yɛ ɣöö Köpɛ ɣɛ lan. Mun ni ɣöö min di̱t ni jɛn a tek. Mi ci gaat ti kɔn te kä Köpɛ ci di̱t män kɔn te kä Köpɛ tekɛ. Di̱t ni tek ran. Mun ni ɣöö ji̱n puɔ̱nydu deri feel proud gua̱n ɛn a ti thi̱n kɔn nɛy ti kɔn i̱ nyieny kɛ ji̱ ci nyieny kɛ gatdu today. Kɛ ji̱ kɛ Jinub Sudan kɛɛliw mi ca ŋi̱eec. Dee yɛn ɛ wanɛ di ɣöö dee gatdu derɛ kɛ juɔc kɛ thuc jiɛɛn. Gatdu derɛ kɛ juɔc kɛ thuc jiɛɛn di ji̱n ciemɔ ku rɔɔdɛ guul ɔn täämɛ. Dee gatdu kɛ juɔc kɛ thuc jiɛɛn di kä jɛn dee kɛ tekɛ buaar kä Jinub Sudan. Kɛn kɛ nɛy ti ca rɔ sacrifice la ɣöö kɛn ca lia̱a̱ la gua̱thni kɛn kɛ kɛn bikɛ li̱w kɛ bikɛ tekɛ buaar. Nuäär jɛn cɛ nyieny kɛ naath kɛ gua̱a̱th ɛ bä ɛ dan ɛ ku nyieny kɛ jɛ. Päth da̱ŋ diɔ̱k tin kɔn in tɛɛr tin nyieny kɛ naath rɛy lɔɔkä. Ciɛ maar ciɛ mi duŋ tiit. Ɛ mi lar a tɛth luɔc, lar a gaan ma tɛth luɔc, ŋän nyiman wuni pa̱ny. Ɛ ŋän nyiman wuni pa̱ny, ɛ ŋän nyamä ca dam mun lual. Kä bä li̱w ala nyiman wuni mun lual. Tɛth luɔcdä kɛ gaan maar kɛ min ca lat ɛ kɛn. Tɛth luɔcdä kɛ gua̱a̱r ti kɔn kɛ min ca lat ɛ kɛn. Min ca lat ɛ kɛn ciɛ easy. Ciɛ easy, ciɛ wur jäŋä jɛ dee lat. Wur jäŋä ciɛ dee lat ŋuɔ̱t ɛ kɛ mi raawä kä tɛth luɔcdä, I'm proud. Kɛ ɣöö yɛn cia tekɛ päth da̱ŋ diɔ̱k cuŋä. Kɛ wur jäŋä mi tekɛ kuac Jinub Sudan. Kuɛ la credit mi ni̱n di. Ɛ credit mi ni̱n di. Ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn cikɛ cop dhɔr gua̱n ɛn cikɛ cop thi̱n. Cikɛ cop thi̱n kä kɛn pa̱nykiɛn ca nɛn ɛ kɛn te ɣɔw kɛ män jɔɔk ni tämɛ ro̱l ja̱a̱ni. A ji̱n cieŋ ŋa mi dee kulɛ wiee. A ji̱n cieŋ ŋa mi dee lɔcdi jiath kɛ ɣöö kɛn i̱ ca mun gua̱th tin kɔn rɛw kɛ thi̱n i̱ ca kɛ duany. Mi cäŋ duany kɛ kɛ kɛn te kɔn kɛ män tekɛ kɛ män jɔɔk ni. Bumɛ tet gua̱n an te yɛn thi̱n. Ba raar kɛ ɣöö jiök yɛ ɣöö ŋuɔ̱t ɛ ŋän nyiman wuni. Ba raar kɛ ɣöö jiök yɛ ɣöö ŋän nya wuni. Ɛ ŋän nya wuni, Jɔ̱ɔ̱n Luk ba yɛ biba. Baba Gatgat liep biba. Thor duŋ tit biba. Gan mari diaal kɔn tɛr kɛ ko̱r ni kä Dee Bor biba. Ŋäc ji̱ man wuni. Mi lɔni ɣöö mi cäŋ cia liŋ ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cikɛ cop gua̱a̱ny cikɛ cop thi̱n ka wi̱i̱ dɛɛŋ. Wi̱i̱ dɛɛŋ kamdiɛn kɛnɛ köpɛ, yes. Ɛ 40 minute kɛ cop. Ɛ 40 minute kɛ cop. Ŋot ɛ still. Ŋot ɛ still. Mi ci Kuoth ɛ lar ɛ ɣöö kɛn cikɛ bi cop. Gua̱a̱th ɛnan ɛ te nhiamdiɛn ɛ 40 minute ɛmɔ cikɛ dee cop thi̱n. Lakin tɛl ɛ rɛ kɛ gaan marɛ kɛ ko̱r ca tɛr ɛ kɛn. Ko̱r ɛ pan ɛ jɛ mɛ ca tɛr kä nyan ŋi̱i̱c ɛ tɛm rɔy thuɔ̱ɔ̱dan ɛ. Lenyɛ ni ko̱r pa juɔ̱ɔ̱t. Lenyɛ ni ko̱r pa juɔ̱ɔ̱t. Ko̱r ɛ pan ɛ jɛ mɛ cia liŋ ca tɛr kä nyan ŋi̱i̱c ɔ. Ko̱r ɛ ca kä juɔ̱ɔ̱c thi̱n kɛnɛ tɛn nhiamdɛ kɔn ɛ ca luɔ̱ɔ̱c ni dhɔr mi cɔal kɛ Ka̱y Kui̱ny. Ko̱r ɛmɔ lenyɛ ko̱r pa juɔ̱ɔ̱t. Ala nɛy ti kɔn ci li̱w kä kumɛ kän kɛ li̱w kä yɛ. Ɛŋa mi dee kul, ɛŋa kä yɛ? Ɛŋa kä yɛ mi dee lɔcdɛ kulɛ jiath kä dee rɔ dual ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ dee yɛn guiy yɛn gaat dee thimɛ ca lat ɛ kɛn. Gaatkun ca duɔr ca lat ɛ kɛn. And I'm very proud. Kɛ ɣöö thilɛ ciek jäŋä mi dee ŋä mɛ idol today yɛŋäni ca ŋä da̱a̱ bɛ wuni ti nyuan. No, no. Kɛ kɛ la nyuan tɔ. Mi nɛn yɛn kä rɛw kä wi̱i̱ dɛɛŋ gua̱a̱nan wä kɛ kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn kɛ nɛy ti kɔn ca rɔ kuëër kɛ jɔŋ naath. Mi la bä kɛ la ɣöö kɛn bikɛ kulɛ ben kɛ kui̱ mɛ kuɛl mi nɛn. Gaatkun thilɛ kɛ damɛ. Gaatkun thilɛ kɛ damɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Thilɛ kɛ damɛ gua̱a̱nan tekɛ thi̱n. Gat cäŋ nuɔ̱ɔ̱rä yɛn mamani diaal tin kɔn guul yɛn rɔ̱dun walɛ i̱ ci ɣɔw ku da̱k. I̱ ci ɣɔw ku da̱k i̱ ci na cop kä köpɛ. I̱ ci ja̱a̱ŋ cop kä köpɛ. Gat mi pay gat pay jɛ dap ji̱n ciemɔ. Gat mi go̱rɛ jal. A go̱rɛ jal la tɛthɛ. Mi cɛ tɛthɛ gat bɛ thok dɛ bɛ kay. I̱ ruun mi wɛ ciötdɛ wä nyɔk mi yiɛthɛ jɛ piny cɛ la riŋ a kär kär koc jɛn dualɛ kɛ kay cɛ kay ni thok dɛ pan. Lakin dee yɛn män diaal kɔn. Män diaal kɔn a gui yɛn a tämɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw dee yɛn feel proud alɔŋ. Dee yɛn feel proud alɔŋ. Kɛ ɣöö dee ɣöö kɔn a nyieeny kɛ gaatkun ɛ ɣöö cia kä dap kä cia kä mɔr. Yɛn män ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m. Kä cɔwkun ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m. Gua̱n ɛn a ci nɛ kɔn cikɛ cop thi̱n la ko̱r ca tɛr ɛ ɣa̱c ɣöö ja jama ko̱r ɛnan ba ji̱ kɛ ba kä appreciate. Kuanɛ kä appreciate. Kuanɛ kä appreciate. Ay ɣöö biba tɛth lɔcdä kɛ gua̱a̱rä diaal dɔŋ diaal ɛ kɔn tin tɛ̈r kɛ cuɔ̱ŋ Jinub Sudan. Kän kɛ ni pëël. Ŋot dɛ kän kɛ ni pëël la gat dɛ tɛth kä bɛ rɔɔdɛ jiɛc. Gat la tɛth kä bɛ rɔɔdɛ jiɛc. Gat la tɛth kä bɛ rɔɔdɛ jiɛc. Kɛ buɔ̱mdu ji̱ nuɔ̱ɔ̱rɛ ci kɔn leni tɛth diaal tɛ kɔn timɛ. Kä ŋäcni ɛ gɔaa wee jɛn puɔ̱nydɛ. Ci di̱t ni biɛl muɔ̱ɔ̱n ɛ la̱t kɛ kɛn kɛɛl ya. Ci di̱t ni biɛl muɔ̱ɔ̱n ɛ la̱t kɛ kɛn kɛɛl ya. Min bä la̱r yɛ gɔaa. Ci di̱t ni biɛl muɔ̱ɔ̱n ɛ la̱t kɛ kɛn kɛɛl ya di̱t ni tëk. Gaat kɔn tin kɔn te waŋ köör tëkɛ. Mi la käm Kuoth kɛnɛ tin kɔn yakä kɔn ɛ kɛn ɛ bi wä di̱t ni kui̱ nɛn ɛ li̱w kä kɛ. Guiy yɛn ɛn ɛmɔ ciɛ ɣör kä Kuoth. Guiy yɛn ɛn ɛmɔ ciɛ ɣör kä Kuoth. Ɛ ɣör kä Kuoth kɛ kɔn nyieeny kɔn kɛ naath kɛ tet kɔn. Tɛr kɔn ko̱r kɛ tet kɔn ci kɔn gaŋ ni cieŋ wä bakä cua̱th ɣör kɔn kɛ juaar. Kä cin kɔn läni liak. Mëë lar kä jɛ bi na cop kä Jubɛ ɣöö nɛmɛ mɛ canɛ tuɔɔkɛ cɛ bi thuɔɔ. Ŋot ɛ still ja̱a̱ŋ cɛ känɛ ni thuɔɔ. Ɛ cäŋ cikɛ cop kä Köpɛ ŋot ɛ känɛ ni breathe kumɛ Salva Kiir Mayardit. Ŋot ɛ yɛt känɛ ni win. Ca kumɛ ni rɔ̱diɛn kɛ riɛw mi ci bi thuɔɔ kä kɛ. Ca mɛ ni rɔ̱diɛn kɛ riɛw mi ci bi thuɔɔ kä kɛ. So ŋän ba raar kɛ kui̱dun yɛn lieth diaal kɔn lee raan dee li̱w kɛ nafsiat. A ɣöö ŋän guɛy ɛŋä ŋän nyandɔw. Ŋän nyandɔw ɛmɛ guɛy ɛŋä. Ɛ ŋän ciek mi ciek kɛ yɛ yɛn män diaal a tɔ̱ ma la ruac ɛmɛ la ba raar ɣän ciek ŋän yɔ̱ŋ. Ŋa̱c ni jɛ puc ɛ wä ca ŋä dap ɛ wun ti gueth gueth kä ca ŋä kuɛn ɛ wun ɛ gueth gueth. Kä maari tin kɔn tin kuan ilɛ nyuɔ̱th gueth ɛ kɛn kɛ ciek mi ca garɔm kɛ nyuan thimɛ la luäŋ ɛ läni. Tekɛ kɔɔra. Ruɔ̱n nuɔ̱ɔ̱ri känɛ dak. Ruɔ̱n nuɔ̱ɔ̱ri känɛ dak lakin nuɔ̱ɔ̱r nyieenyɛ kɛ do̱r kɔ̱kiɛn. Tɛth lɔc mi di lɔ̱ŋ, tɛth lɔcdä lɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ, tɛth lɔcdä lɔ̱ŋ wä ci Kuoth ɛ ca la nuɔ̱ɔ̱r kä bä li̱w ala nuɔ̱ɔ̱r. Ŋän nyiman wuni. Ci Kuoth ɛ ca la nuɔ̱ɔ̱r kä bä li̱w ala nuɔ̱ɔ̱r, tɛth lɔcdä lɔ̱ŋ wec gua̱a̱r. An bä li̱w ala raan ay ɣöö, ay ɣöö biba. Liɛŋɛ ŋä gɔaa yɛn tin diaal kɔn te gui̱ tin pua̱r kɛ bur kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Yɛn gaat nyieth jur diaal kɔn te kä Jubɛ. Ay ɣöö biba. An cɛ dee mɛ thany kä kumɛ dun. Never. Cä mɔnä dee mɛ ya̱a̱ kä kumɛ dun ay ɣöö biba. Bä li̱w ala raan ay ɣöö. Nuɔ̱ɔ̱ri diaal tin kɔn tin jäl ciek kä kɔn lɔw diaal kɔn kä kɔn ji̱ ay ɣöö. Kɔn lɔw diaal kɔn ji̱ ay ɣöö. Kä kɔn ji̱ ay ɣöö. Mun ni ɣöö ŋän ba raar kɛ kui̱ kä ɣöö ŋän dee yɛn guiy tɛkɛ nɛy ti ŋuan i̱ ca ŋä gua̱r ŋa̱t kä kɛn. Nyandɛ wä tiek ɛŋu mi dee ŋän ɛ. Ŋän nyam i̱ ca dap ɛ wun ti buɔ̱m buɔ̱m thilɛ mi näŋä. Thilɛ mi näŋä kä cä jɛ go̱r bä bi li̱w. Ji̱ ram mɔ kɛ ti kɔn ɛ nɛɛni. Cä jɛ go̱r bä wä bi li̱w. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔn kä nɛy ti kɔn ci nyuur wäth ni ŋɔaani. Kɛ nɛy ti ci nyuur wäth ni ŋɔaani gua̱n an tekɛ thi̱n. Mi nyi̱i̱ŋkɛ kɛ gaatkun walɛ nyi̱i̱ŋkɛ kɛ cɔwku gua̱n an ti thi̱n ji̱n ciemɔ ciɛ ji̱n wurɛ di̱i̱t ɛmɔ. Mi ci bi la̱t ni pal kɔr gaanku. Mi ci bi lɛ ni pal kɔr gaanku a ji̱ la nyuɔ̱n. Kɛ ɣöö ji̱n ŋi̱i̱cɛ kɛ nɛy ti ca mun ca ka̱n ɛ kɛn kɛ gua̱a̱m ɛ bäär. Mi ca kɔn kä mäc tin kɔn tin dee tɛr kä ko̱r wec muɔ̱ɔ̱n kɔn Nuääri ku yɛn ɛ mi duŋ tëë. Nɛy ti kɔn ca naŋ rɛy lɔɔkä a jɛn lɔc Jinub Sudan. A jɛn dee Jinub Sudan ɛ nan ɛn dee Jinub Sudan dee rɛ gaŋ kɛ wec dɔ̱diɛn. A jɛn i̱ ca naŋ rɛy lɔɔkä mi ta̱a̱ kɔ jɛ lɔw a jɛ ciɛ ŋa̱ckɛ jɛ gɔaa wä lɔw cikɛ easy. Cikɛ easy people kɛ nɛy ti kɛn kɛ ley. Gaat Bor cäär, Bor cäär, Bor cäär wec gua̱a̱r pa̱ny wec gua̱n nyandɛ wä pan. Ca mi gɔaa ca lat ɛ gaan maar. Ca mi gɔaa ca lat ɛlɔ̱ŋ ɛ gaan maar. Ɛ ɣöö ci ɣɔw tekɛ män jɔɔkni kɛ jɛ ruɔ̱n ɛ walɛ mɛ ro̱l ja̱a̱ni. Ɛ ɣöö ci di̱t män ja̱a̱ni lɛ wiɛɛ i̱ tɛkɛ gaatkiɛn ca näk. Ci di̱t ni lan. Mi wa wä cua̱th ɛ kɛn ɛ köp a cua̱thkɛ. Mi bä lar yɛ gɔaa wec dɛɛŋ kamdiɛn kɛnɛ köpɛ wec ɛ lar thuɔ̱k. Wec dɛɛŋ kamdiɛn kɛnɛ köpɛ 40 minute kɛ ciök. Mi ca cop ɛ kɛn wec miɛn cikɛ cop kä köpɛ kä wec cikɛ cop kä köpɛ ciɛ jɛn lia̱a̱ Nuääri ciɛ guur ɣɔaa. Kä kän gaatkun kän kɛ nyuään. Kän gaatkun kän kɛ nyuään ɛ bä lar yɛ gɔaa. Cuarɛ guic ni nɛy tin kɔn in cual kɛ Nuäär weu tin pua̱tkɛ bur kɛ kɛn kɛ gi̱eekiɛn kɛ kɛn bikɛ wä lap kɛ rim kɔr ja̱a̱ni tin jom kɛ ni kɛ tin cam kɛ ni tin cam kɛ ni läk kɔr ja̱a̱ni. Cuarɛ ma̱a̱ny kɛ rietkiɛn. Cuarɛ ma̱a̱ny kɛ rietkiɛn lat kɛ kɛn mi di̱t ni jɛn ɛ safety gankun. Ɛ safety dɔɔŋnikun. A thil ram mi ruac bathni. Cu ruac bathni ji̱n ciemä kä cu ruac bathni ji̱n wut ɛmɔ. Cu ruac bathni gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Mi luni ɣöö nyuɔ̱n ɛn ɛ jɛ kɛ. Ciɛ kɛ ŋän bä message dee thop a dhɛ nyandɔw pal mi lɛ raan a i̱ ɣöö ɛn ɣöö ŋuɔ̱t ɛ yɛt. A cäŋ cikɛ cop ni gua̱a̱th mi dɔ̱diɛn mi la ni gua̱a̱th cia cop thi̱n ɔ gua̱a̱th bia nɛy naŋ thi̱n ɛ cia wä ro̱l buny ɛn ɛ wä ro̱l buny kɛ kɔn nyiey nɛy kɛ do̱r bakɛ cop ɛ ro̱l buny kä ŋuɔ̱t ɛ still cia bi niɛn. Ŋuɔ̱t ɛ still cia bi niɛn kä South Sudan. Ŋuɔ̱t ɛ still cia bi niɛn. So ŋän ba raar kɛ kui̱ kä wä jiɔ yɛn i̱ diaal tin kɔn tin ruacɛ wä yio̱w ca köpɛ käp cɔw da̱k thilɛ guut wa kä Nuɔ̱ɔ̱ri guut. Nuɔ̱ɔ̱ri kän kɛ guut ŋuɔ̱tdɛ. Nuɔ̱ɔ̱ri kän kɛ guut ŋuɔ̱tdɛ. Kä bɛl ram mi dee gaat ti kɔn bɛl. Cu gaat ti kɔn bɛl mi ca lat ɛ kɛn mi gɔaa jɛn mi lat raan rɔ ciekdu. Ciek ran kä kɛn gaat tin diaal ɛ kɔn. Dee raan bɛ raar gua̱n an a tëë thi̱n ɛ bɛ lar yes. Ci lɔcdɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ wä ca ŋä kuɛn ɛ wur ɛmɔ. Ci lɔcdɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ wä ca ŋä kuɛn ɛ wur ɛmɔ kä ca ŋä dap ɛ wur ɛmɔ. Tɛth lɔcdɛ kɛ gaan maar. Tɛth lɔcdɛ lɔ̱ŋ kɛ gaan maar. Tɛth lɔcdɛ kɛ gaat Bor cäär. Ko̱rɛ ca tɛɛr ɛ kɛn. Ko̱rɛ ca tɛɛr ɛ kɛn. Ko̱rɛ ca tɛɛr ɛ kɛn. Mäni a gaat ja̱a̱ni. Kɛɛl kɛ Nuɔ̱ɔ̱r wewkiɛn ca ŋa̱c ɛ kɛn ɛ ɣöö kɛn ci kɛn ko̱r tɛɛr. Duŋdɛ ɣöö ŋäcni ɛ gɔaa gat la tɛthɛ. Kä run bɛ rɔɔdɛ jiɛc. La diaal kɔn ca nonsense ɣöö ci ɣöö thil mi cɔal kä ay ɣöö i̱ ci ay ɣöö thil, ay ɣöö derɛ thil ti thi̱n kä ta̱a̱ thi̱n. Dee ay ɣöö thil ti thi̱n kä ta̱a̱ thi̱n. Mɔ thil kä ay ɣöö biɛ go̱r. Ji̱n mɔ ti gua̱a̱t ti thi̱n ɛ gui̱i̱ŋä thi̱n ɛ mɔ thil kä ay ɣöö biɛ go̱r. Mi lot ni jɛ puc ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛn party mi cɔal kɛ ay ɣöö. Bɛ min te nhiam ɛ bɛ cop. Mɔ thil kä ay ɣöö rial rɔɔdu kä go̱rɛ. Rial rɔɔdu kä go̱rɛ. Ka̱n gaan maar jo̱o̱c. Ka̱n gaan maar ka̱n kä jo̱o̱c. Gaan maar ka̱n kä jo̱o̱c. Duŋdɛ ɣöö kɛn nyieeny kɛ kɛ nɛy ti. Nyieeny kɛ gaat böcni gaat jo̱o̱ni la lar kɛ mama mual diaal. Nyieeny kɛ gaat böcni. Ti ca ji̱ Nuba Sudan ca kɔn nɛy ti gööl ti tɛ̈r kɛ ko̱r ɛ kɛn. Nyieeny kɛ gaat böcni. So jɛn ɛnan ɛ bä lar yɛ yɛn nɛy diaal tin kɔn ɛ li̱p kä te go̱l go̱o̱la. Mi wäkɛ kä köpɛ kɛ wek kä köpɛ pam kɛ thuk kɛ lululu tɛkɛ kumɛ wec mi jɛ ni ŋän kumɛ wec mi dee thok dee pap kɛ ca. Tɛkɛ kumɛ wec mi dee thok dee pam kɛ ca bɛ ku lar nɛnɛ. I̱ ŋän i̱ ca pa̱a̱th kɛ wä cä cop guamɛ kɛn wec kɛn dhor diaal ɛ kɔn mɔ ɛ kumɛ mi gɔaa ci ji̱ kɛ rɔ̱diɛn dee bar. Mi ɛ kumɛ mi ŋa̱c kɛ ɣöö ci ɛ kumɛ thok duëël mi näk ni nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ Junub Sudan. Ci na rɔ dee bar. Thilɛ cap di bi te kɛɛl kɛ jɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit gua̱n diaal kɔn tëë thi̱n. Kä nɛy ti diaal kɔn kɛ ti la wa pɔth ni kɛ mi ca ran ɔ ŋa̱ŋ ɔ yɛ kɛn ba kɛ jiök wä bia rɛy. Can ba wi̱c muɔ̱ɔ̱n kulɛ blindfold ɛ kɛn. Mi bar cap rɔ̱diɛn kɛ kumɛ nɛ mɔ ŋa̱c kɛ jɛ kɛn i̱ ci ɛ kumɛ. Ɛn mɛ bä nyɔk kɛ lär gaat tin kɔn i̱ cal kɛ gaat a köpɛ. Cua rɔ min bɛl kɛ duŋ gat i̱ Nyalɛw. Gat i̱ Nyalɛw ci duun ɛ cɛ jɔɔc ni cäŋ ɛ dan since day one. Ŋa̱c kɛ jɛ nɛy diaal ti ŋuan ni kɛn ɛn ɣöö gat i̱ Nyalɛw puɔ̱nydɛ tɛɛ mi te rɛydɛ. Ni wal lɛ jɛn ɛ la la̱r jɛ yɛ yɛn ciɛ maar diaal i̱ ji̱ köpɛ la jiɔ yɛ jɛn gat i̱ Nyalɛw mɛ wi̱c yɛ lɔcdun. Ni cieŋ ɛ kuany kɛ jɛ gat Nyalɛw ŋäc yɛn ɛ gɔaa ca yɛ kuec riɛk kɛ ɣöö gat Nyalɛw cɛ dämɛ rɛ commissioner dhɔr mi cɔal kä Akobo County kɛ ɣöö ciɛ gat Akobo County. Ɛ gat Nyal kä Akobo County mëë cua nööŋ kä siasa ɛ wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Gai Kok ci riɛkdun cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ŋäc yɛn ɛn ɛmɛ bɛ pɛn guäthdɛ. Mi luni ɣöö mi ci gat nya̱a̱ lɛw cɛ bä jɔɔc today ciɛ cɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ ri̱t nɛɛkɛ wä nan tekɛ thi̱n yɛn ji̱ köpɛ. Yɛn ji̱ köpɛ. Cuarɛ jɛ nhɔk ɣöö bɛ tekɛ gat kömbi li̱w kɛ duŋ gat nya̱a̱ lɛw. Gat nya̱a̱ lɛw kɛnɛ riɛk ga̱a̱c canɛ jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö kɛn cikɛ ben kä köpɛ. Kɛ ɣöö gɔ̱rkä jɛ kɛn ɣöö bikɛ tekɛ mi ba la̱t ɛ kɛn. Cikɛ ben kä köpɛ kɛ bikɛ te mi ba la̱t ɛ kɛn rɛy dhuaar kä köpɛ. Mi luni ɣöö a thil ram kɛl mi ya̱a̱k ŋän mi ba la̱r yɛ gɔaa gua̱n an te yɛn thi̱n. Ɛ cäŋ bikɛ wä ni gua̱a̱k wä kɛ thi̱n ɔ ka̱n dual. Kä thil radiɛn mi ci dual a i̱ ɣöö bi ba jaa tekä. A i̱ ɣöö bi ba jaa tekä. Bi ba jaa tekä. Jaa tekä ni kä pi̱i̱c i̱ amäni ni rɛy lɔɔkä. Gua̱thni diaal ɛ kɔn ɛ te nɛ kɔn tekä thi̱n. Ɛ Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ jɛn ɛ bek kɛ ŋäraar kɛ kui̱ kä ɣöö liɛŋä jɛ tɛɛk kɛ dɔɔŋ ti li̱w. I̱ lar kɛ jɛ ca köpɛ ca käp. Köpɛ ca käp ni jɛ. Köpɛ ca käp ni jɛ. Nɛy ti kɔn i̱ liŋ ɛn kɛ ci lɔ ben wi̱i̱ dɛɛŋ kɛ nɛy ti. Ŋän mi ci wä lat ɛ history diɛn kɛ nɛy ti. La jiɛk ɛ jɛ puc ɛ ɣöö kɛn kɛ bo̱o̱c thilɛ mi nhɔk kɛ kɛn gaatkun ca yɛ nhɔk ɛ bakɛ peth. A kuɛ lar yɛ gɔaa mëë ci na nyiŋ ɛ kɛ dhɔr mi cal kɛ i̱ nyan ŋi̱i̱c ko̱r i̱ ca kɛ juɔc kɛ jɛ ca juɔc ni kɛ kac kui̱ny. Ci na ŋa̱cni ɣöö jɛn tuŋ ɛmɔ. Ci nɛ kɔn ŋa̱cni ɣöö jɛn gua̱a̱th ɛmɔ gurkɛ ben kɛ jɔk na ku communicate kɛ gat nya̱a̱ lɛw la ɣöö kɛn dee kɛ wä kɛ nhiam duaar dee wä pen ni dhɔr mi cal kɛ, dee wä pen ni dhɔr mi cal kɛ nya̱a̱n di̱t kä kɛn. Mäni mɛ ci cɛ ti ci ɣɔw tekɛ thok mi ci ben kä nɛy ti kɔn cal kɛ mɔr leni ca kɔn la lär. A ji̱ thiekädan. Ku na lɛ wee wä kɛ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ jɛn puɔ̱nydɛ ci wä duɔ̱ɔ̱r rɔɔdɛ lɔ ci duɔ̱ɔ̱r lɔ cuar cuɛ ni jɛ wä. Wi̱i̱ dɛɛŋ ɛ lat kɛ kɛn ca käpɛ kɛn thilɛ wur mi ci nyieeny kä wi̱i̱ dɛɛŋ. Ɛ kay. Mi la ka wä kä ɣeel lɛ mɔ bikɛ cop thi̱n gua̱a̱th mi känɛ nyieeny na kä ba lar ca dhɔr käpɛ bo̱o̱y. So ŋän ba raar kɛ ɣöö jiök ɣöö nɛy tin kɔn in cal kɛ gua̱a̱ri. Nɛy tin kɔn in cal kɛ gua̱a̱ri, especially wur mi cal kɛ John Luke Baya. Kɛnɛ Jimmy Wutɔŋ Liɛ. Kɛ gaatkiɛn tin kɔn in te kɛ lac in rɔl in tiɛni a wäni kä ma ci wen kä laŋ jiök yɛ biba and I'm proud. Ɛŋä nyam mi ci ku feel proud ɛlɔ̱ŋ ɣöö ca ŋä dap, ɣöö ca ŋä dap kɛɛl kɛ gaat maar te kɛɛl kɛ yɛ män i̱ gua̱a̱r ti kɔn. Kuoth malä bɛ yɛ poth. Kuoth malä bɛ yɛ poth kä bɛ yɛ gaŋ. Thilɛ mi ci ni jiääk. Safety jɛn a di̱t ni jɛn. So jɛn a bek kä ŋära ruac mi ciek kɛ ɣöö na kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛn a ɣɔw cɛ cu nook. Ci na nook, nook na kɛ leŋu, ŋu nook kɛ naath ɔ. Ana ci nook.